Ia le tua o mawhaiona tātou lia maile nei tai au fau ma le nei fo ia su fau. E lo nanga le leima lo nanga lofa e aua te ita isaunga le mo mai ai. Ia lo o tu soifua lau le lei ia me se o so mātou wola. Ia awa fo i tiu te mga luenga ia fe au masani o le nei fo ia so ngafua le amatanga o le nei vai aso. Ia a o le vai aso muli muli fo i o le fai unga. Ia ma le toi o nei aso ia o le folaunga ma le Savalinga Samoa ia i tutonu ia o le nei fo i tausanga lua fe lua se fululima ia o lo mawanunga i pelevi inga ma le whaafitai le tua ia a le ifia ngai le tangata malana ia ti ai le nei fo i aso ma le nei fo i tai au fau ia se i o tato momoli me mtau tu sa whaafitai le alofa ma le anga le lei o le tua ia ua toe te ita isaunga le mo mai lo o tau soifua lau le lei. Whaapopo foi lo o tau soifua lau le lei. Ia mese so matawola. Ia au wati uti mga anuanga o le nei fo ia sunga fua. Tātou sauni ngā loto le nei tai au mai le e ka le sio Yesu Keriso le au pa ia o aso ngā tai. Mai le wa rota le pale. Tai o le sauninga o le sunga i le epikopo Samoa tulia ia wa foi ia le nei vaenga o le tai au i le mai moa ma le fafu mai alu tātou atunu usi mai fafu ngang le atunu tātou tapo inga i le tua O te moa I whaafitai e le anga le leima le lofa tu noa o le tātou tapau sili o le langi. Manana tausinga lofa mo siu tātou atu no pele Samoa. O te moa I whaafitai e whaatalofa tuai ma le whaaro al tele tapau sili o le langi. I le paia I a inga ma lātou tama lofa mo tama foi mo lātou a inga o tupu, a inga o nofo. Ai ngo papa o ai ngo te whaiwha. E usonga tu mua mapule I tu au mala tau ai nge le tai me le wa au fulati. Whawhelo ai atu fōi te tai o le tātou malo. Mea fionga le li pāle mia ma le whainga malo. Ai maise mai o nā o te tele. I whātalofa atu fōi le paia I le ainga sāle vi. O te tai o e kālesia, whengai ngā taulangi so o se whata whai taulangi fia, I lo tātou atu no. O lo whano no manua wā se manuia whale nganga, o toa while mua so tātou atu no. E le whangalo ina whoi le tapo inga mau na I o tātou mātua mātutua. Lau au sina sina o lo ko le whala, o le muli la wā le alo whaivo si o tātou atu no I tiu te mawhaiva. O le aso ma le aso. Whawhitai mo tālu sanga. Le a tātou pese tātou pi inga wa a mataina I tātou sauni. Yeah.
Le Isaia lona mta upo iwa. Foi upo ono. Na valo ia le perfetto Isaia le whanau mai o le Mesia. A wawa whanau mai mo I tātou le tama. O fō ina mai mo I tātou le atali. E lona ua le malo. E ingoa fō I o ia o le siri ese. O le whaipule. O le atua malos. O le tamā o le whaavavau. O le ali o le file mo. O tausanga umalava po a o tātou tūlanga o iai. I mawhai ona tātou maua le wha moe ma le oli whaafauina. O tātou mana tuaina wha mnianga na o mai le lalulangi le nā pō ke wisimasi mua. E silia ma le lua afe tausanga taluai. Nā fio mai ai ma le maua lalo le whaola. O tangata o la uma le lalulangi o se pepe wha pele. O te maofa I le anga le lei wha te leina wha tangata. Lea e tūlai mai taimi uma I le nei vai taupa ia. A o tātou whamanatu ina le soifua mai o ia o le malamalama o le lalulangi. E whaamumu wai le malamalama fōu ia I tātou teito tasi. O le aso, tātou te mana o mia lona malamalama. O le malamalama o Keriso o siri atu nai lo seisi lava taimi. Tātou te mana o mia alii matamaitai. O e atangia mai lona malamalama e vea mai whatupuina le file mu. O le nau e whengale ai maisi. Nai lo le fi nau mai lātou. O te oli pia o vai e li matamaitai talavou. O nau e wha uo ia I lātou o langona le wha e sea. E atangia mai e uolo na malamalama. Pea lātou whānoa noa whātasi ma e whānoa noa. Ma watu le tō manga ia I lātou o lo māwhatia. Tātou te mana o mia nisi e lii, matamaitai, ātama mai sa ili le li. O e au nātu I le li. O e ātangia mai lona malamalama. A tātou muli a Keriso. E whaia le nei mea. O se lalo langi le lei atu. O le nei vai tau o le Kerisimasi. O le ae whaasulu atu lo tau malamalama. I le lotoi o le pisi. Ma le vevesi o mea lofa. Ma whaatasinga. Pe o le ae whatangaina lo o langa e atangia. Ma I ai le malamalama ma le alofa o Yesu Keriso. I le tafa mai o ata o aso taitasi. E mawhai ona e whailo mai se tasi e mana o mia lo malamalama. A apa atu le nātangata I le telefoni. O se tala noanga whaavitio po se tesi. Whai se ngā luenga le leoa. E vesosoani ai se tasi o latane. Vesosoani se tasi li liu atu I le whaola ma maua lo na file mu. Tu mau ma le malo longa whane langi. Lei se isi awala sili atu e whamanatu ai le soifua mai o Yesu Keriso na ilo le si tia. O le alofa. Au nātu isi. E mana o mia le lalulangi le malamalama o Yesu Keriso. Ma e mana o mia le lalulangi lo malamalama. Usoe ma tō whawhine. Le atu no pele. E whawhitaia le atua mo le lava o le alofa ia I tātou e awina mai ailo na alo e tō tasi na whanau. Na suia Yesu Keriso le lalo langi mo I tātou.
Tai tō tasi lana taulanga tō ngiola. O ia o le malama o le lalolangi. O ia o le malama e te tau o na tātou wina I lunga. O ia o le malama e whaatumulia I tātou I anga le lei tangata uma. Ua tātou iai se vai tau o le wha le leia, o le suia, li ua ina, o te wha mangalo ai, loto alofa, a apa atu, ma isi winga wha ke riso. O te alofa I le li o Yesu ke riso, ma mori ma watu o lo soifua ia. A o tātou wha manatuina lo na soifua mai pe tele ema. Ia tātou whātaitai lo na soifuanga o le anga le lei ma le lo whātu. Ia whātu muina o tau ma e pele ia te utau ilo na malama ma le oli oli. I le teimi nei maaso uma. O te whailo atu lo wanganga whaafitai, mo ofo atu o mo ngasili mo oe le atu no pele Samoa. Ina ia maua se ke wisimasi manuia, ma se tausanga fō fia. I le suafo Yesu Keriso. Amen. Lo mātou tamau I le langi. O mātou whaafitai tele tamā, I le mātanga o fie o whaunianga I so mātou atunu. O mātou tūlata I le whamanatuina o le soifu o mai o le pepe fōu, o lo mātou o li whaola Yesu Keriso. O mātou te talo mo au whaunianga I so mātou atunu. E a mata mai o mātou taitai whale malo, se ia pa ia taitai whale ainga, o taitai whale tala lelei. E iai au awanga lelei, pui mai saunga le mūr whai ngā malanga si o mātou atunu. Au tau whai ui uli ni lawa tau sanga. Mātou se sero mātou aleu, mātou te talo ta mai alo whangia whama ngalo I mātou. O le mātou alo lofitele ia te oe, o mātou wole mala o tuai le suafo Yesu Keriso. Amen. Whamaloma whawhitai le sunga I le epikopo ia o le teitai fo ia le tātou sauninga e le nei fo I vaengo le tai au le sunga le epikopo ia Samoa Tulia ia o le ekalesia Yesu Keriso le opa ia o aso ngatai ia mai le wā rota le pale whamanuia le tua le sunga le epikopo ia mese ai ia awane ngā ruenga le tua. Vi inga le tua e taulunga tua I le tātou tapo inga I le tua I le nei fo I a fiafi a I le nei fo I tai au whamaruru atu ia ua fo I le tāpena ai ia ma le usu ai fo I o le totele ia inisio ngā nuenga a matalia fo I tiu te masani whai unga ia o le vai aso muli muli o le amatanga o le vai aso muli muli ia manai aso ia o le nei fo I tausanga lua fe lua sefulu lima. Au fai pese a le Kalesia Peace Chapel ia mavi inga o le tua a wafo I le tawulunga ina o le tātou tauninga I le nei fo I tai au.
Maile malosi ole itamai Maile vava uile fa avavau tu mauoe Ole papa ele malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai maile malosi ole itamai lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te umau oe si ia elo leo malanga elelei oe Nalulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Mua mua pea Olo lelei, lelei mea uma Lo uanganga
When I think about your love, your everlasting love that you gave. Oh, yes, you did. This love I don't deserve. Oh, my Jesus, you've given me worth. Oh, now I know. When I think about your love, your everlasting love that you gave. This love I don't deserve. Oh, my Jesus, you've given me word. Now I know, oh, no matter how unfaithful, no matter how ungrateful, you're there. You make me laugh when I'm sad. You come and take my hand, Jehovah Shammah. Oh, you're here. When I look back to the cross, where Jesus paid the cost for us, oh yeah. I am more than overwhelmed. What is man that you should care? No matter how unfaithful, no matter how ungrateful, you're there. Oh my Lord, you make me laugh when I'm sad. You come and take my hand, Jehovah Shammah. Lord, you're here. Lord, to you I give. Lord, for you I live. Come and Number one. O le mea ringa se ki ko e pi fao. O e mau ai pese ko ai isi au fai pese i o leva. E pei lau lea. Fa fo fonga la oi. Le puni ala va. Pe nina o tia fau. Ai fa fe fea fa le fatu e nari. Ma atu lua. Siaki la pana. Tapu o tonta trio. Le tu e pi male. Fai fai aso serenaders. Asuao Felice Mikaele. Le matangi mai se sae. Le fufui whaatasi o mali. Tia maa. Heavy Tama.
sa a i le fatu o le taulanga. Ma le tele o nisi o au fai pese ua le masino i lunga o le si fofonga o le aturu le 2AB. Wato ne na o le Pama Secondary School, 60 out 2AB. Nisi o whawhiwhianga musika sui whewhiloi ia me se ai ia ua mai a fwoi le tātou taulanga osi ma le tātou taulanga whawhitai lo tātou tāpa au siri le langi ia ona fwoi wa tātou wa lia ma le manuia mai ia le ni fwoi ia su fwou ia a o le ni fwoi tai au fwou e le lofa maleanga le leo le tua wa mwhai o ne te itai mai ai lo tau soifua lau le lei ia me se foi lo mato wola vai fa malo ma fa talofa le tato watunu. Good morning and talofa lava malo le soi fo mnuia po kala me masani mole unanga masani ale tato wala le nei le se fongo Samoa le 2AP ia e fa benona a matalia fo ilan po kala me masadi ia ile dei foi tai au ia ole matanga foi ole nei vai yaso le vai yaso muli ole nei tausanga ia le nei ua toi o seanga ia ona tātou aulia lea o le tausanga fou tau walunga uma tiu te mga luenga ia o le nei foi tausanga luafe lua se fulu lima ia e tātou whawhi lua i le luafe lua se fulu ono i le alofa maleanga le lei ia o lo tātou atua ma wafoi ia lona pule whasosoa ma lona ngalelei ati tātou ia wa te ita isaunga le mu maile fo launga ia ma le sa fo lau fo i Samoa ia i le nei fo i taimi ia ma le whai wingunga o le nei fo i tausanga ma lor soi fo manuia i te ita i o le tātou watunu te ita i o e kālesia so se fata whai taulanga e fia i le tātou watunu ma lor lava le soi fo manuia ia vi ia le tua ia talitonu ia o loo tātou manuia tutusa ia i le anga le lei o le tātou tāpa au sili le langi ia ona fo i o ngā luenga matiu te mawhaiva ia ua whapena ia ona iai lu tātou atunu matutofia i tātou ia o le nei fo i tai au ia pe ona iai fo i pol kalame masani ia po kalame whanga sosola le tātou alaleo ia tūlanga fo i o le longo pui ali o le tātou atunu i tūlanga o le saunga le mū ia e meisi ai le ngata la tau e mafuta mai mauta malawa ia i la tau foi o le anga mai le taulanga ia malo le sui fumanuia ia malo foi le nei tai au fou a talofa le mo tele i salafai i tupu matamali ia meisi foi ia o tinam tamama tutua matutausi ia meisi ai ia o le lava loa si o tātou atunu o loo lalam papa au i le motu tele i salafai malo lava le sui fumanuia a talofa atu ia i le sunga ia mai ia i nai vai lo palauli ia le tamai anga su o tumua ia o nonu ia manisi o le malo le atunu ia me se tumo nei fa malo fa talofa atu ia malo ia o salesa ia me se ai nisi o le malo le atunu a me se ai la tau le wa usu mai wa taltonu o to tele ia i la tau wa usu mai fo i tiu te manga luenga o le nei fo i aso nga fua aso luas fun malai vale nei ia o le nei foi tausanga o toi lua aso tatu fato falia i le nei tausanga luafe lua se fululima ia o se vaenga foi tatu te whawhitai ai
le anga le leima le anga lofa o le tua ia mo i tatou wa ana le se noa ia le te inga le tua ia le mfai ona manuia le folaunga ma le savalinga si o tatou watuno e ui lava ina po ia i tatou i tūlanga o whawhitauli o lu i tau ia mawaianga fu i e tele ina ia le vaenga fu i le pe e tau fisiningi e fu i ia le whatutua ia pe tau whaavaivai e fu i le si taimi ia ai whawhitai ia o lea lava e tatou te manuia o lo o mātou tilo atu ia sila mai fu i ia mai mo mai lu tatou atunu ia ma whafonga mai ia o sao ia upu masani fu i se o mea e kasi ia ele ai se swinga ia o Samoa ale ai le loa ia i fu ia i si fape ia ngale sui ia le foingu melo o kausanga ia e ku maua ia moni fa maoni ia ai e fu i si tu fu i e fape ia i nei vai ngala i te suia ia e fa malolo tato watunu i oe ia ele foingu fie fu i ele fo launga ma le savalinga si o tato watunu i le nei fu i tausanga ia tulanga fu i sa fape naona a matalia mai ai a tatou tuma toe tepa ia o le tausanga lenei ia te le lava vaenga sa whiangai ma siu tatou atunu whateitainga ia a matanga o le tausanga ia sa taulungala lo tūlanga o whainga malo siu tatou atunu i o e whasu solo mai lava ia ngase a malo tatou tele toe whitanua ma toe tepa pe tatou te toe tai tua le oa alo lava iluma le sao Samoa ia e tatou whaftai e le tua o vaenga ia e pie a mai foi le lui ai tatou ia e tatou te le whavaivai ai ia me le whamaloa tu isu tatou atunu a me se ai ia teitai o le tatou atunu teitai o kalisia tinam te mama atutua ia me se Samoa atoa ia malo lava le talo ia malo foi nga lue ia fa manuia foi ke risimasi fa manuia foi ke risimasi e ui wa o matu foi fa tapisa ma fa pisa or ke risimasi ia ai o le foto a mo foi se lao tatu tal nom fa so fa manuia ke risimasi so tatu atunu le ngata i samonei ia me se foi atunu e mau fe lava le mea lo e mafuta mai mo mai e lungo le tatu Facebook page o le YouTube channel, Radio Zeno app, ia ma le au tautua mo le mnanga le tatou wala leo, ia Talofa atu, ia manuia ke risimasi, ia pe Merry Christmas, ia ai, malofo ia te la tom na fiangai mga wenga le po na po, ia ma le au sifi po, le au skulati, le au leo po, o le tatou mtanga wenga o le soifo maloloina, le vaenga o le mitanga anuenga o leo whare pui ma le toi fuataina le vaenga o le pulenga o tinei mum whare lave tupu whafosei ia maso se au nanga lava ai me se ai le tatou vaenga o le pulenga o le manai valele i lato umasa ngā lulua e na po ia vi ia le tua o tawalunga la au tau fui tiu te ma la au tau ngā anuenga e le whaingo fie la au tau teimi whainga anuenga tingale le lava tingale vai ia tinga foi le fia moi ia ai ole au nanga lava ia ma le tiu te mga aluenga o tuto fia i o tou ia wa whapena o na manui ai foi ia ele ngata mo Samoa atoa ia meise o tato uma ia malo lava le soifo manuia ia ile ni foi vaenga o le tai au e meise ai ia sa ia foi ia si vaenga foi ia sa pe yo le wa fa finga ta fu le no mai nga lu ga sa ma na ya ma lo ngo Christmas ya wa tele na so ma lo mai ya le pe fa tu ngata i ta to no sai ya nga le lu fu ya tolu aso finga wenga ya ta to ma lo ai fu le ya lu to fu la ya na ma lo nga ya ma tele ya ai ui da fa ftai le tua fa ftai le tua lo mfai o ma nu pe ya si o ta to wa tu no le nei wa toi 5 minute ona tale o le tula e fitu ya o le tale fitu fa fonga le o tatou atunu ia tatou talefou mai vei fanua ma na tua tatou talefou mai vei fanua le fa fonga mai le atunu ia o tatou
tala ia ma talafou sa ma vaenga foi sa tutupu si o tatou atunu le o toi tu fatasia ele tatou vaenga o talafou ia po o tonga o tatou talafou ia mata mai lava le amtanga o le tausanga se ia o mai ia i le whaiunga foi le tausanga le amai mo whaafunga e tatou atunu ia ua saunia mata peneina le vaenga o talafou mai al whaafianga nei mai le au fai pese kolisi maulunga le fifi whaafunga le o le tatou atunu i o tonga o tatou talafou ia o le nei fo i tausanga maunga loa ua fo i le nei vaenga mai le au fai pese a le kolisi maulunga le fifi
Talofa lava o se oto-otonga le neo talafou mai vai whanua I ni isi o vaenga sa tutupu I le tausanga lua whelua se fulu ma le lima. O le aso to na ia vai aso talua ina whaamana tuina I le tāua o le puipuinga malu o tau mawha. O le whaamana tuina o le aso whaapitoa na wa lua I le matanga duenga o le soifua malolo ina a le atunu u ma le whaala putuputonga o tau mawha a le langi o le tausanga le nei ma una whaanga yo inga na au tūlava I le tatala o le avanoa. I whanaua unga ia unga taitasi, la tau te tūsia I ni whaailoilo e aunga I le whaatawa ina o le saunga le mua tau mawha, o le whaamue na whaia whaataupanga. Ma ana tā ua I le pepo whaamatalanga mai le matanga luenga o le soifua maloloina, o le tau mawhai lava lea ina ia una ia whanau, e tau la mua I so o se whaatinunga, e mautinoa ai le o la maloloina o so o se tangata soifua. Ua whetau I tonu le nei whaamue ma le nei vaitau o le pepesi o whaamai. Ua le masino se atunuu ma le tūla I mai ai o whaamai. Ua whautua ina malo si ai e le soifua maloloina. Le whaasino tonu a mātua ma I lato ua whaaululu I ai ainga, ina ia tautua nā le tiute o le tausia le leo ainga e meise I whanau. E ala I le ngausia, ma le teumaluina o tau mawha. I li poti a le matanga luenga o le soifua maloloina ua whaailoai, ua amatana to te lea tula whaitau a whai, o tangata ua awhia I a whioanga I tua, na I lo unofuanga tūtaulanga I le whaamai o le whiwa puna iwi. O lewa ainga nā la iuna whaaleo le whina ngalo o le minista o le matanga luenga o le soifua maloloina, le awhionga ia wālasi lo pito whanua to ngā manga ta fito sele sele, e mo umia le umi o se taimi, e marolo e pea unga ona o le whaamai, ma e mawhai ona ono tupu le atulanga, a o mātai tuina e pea le whaamai I le vai aso fau. O au ia I lo kiu ke whaamiska soifua maloina, o ke lango inga, se kaimi kau umi aku. Inga ia mawhainga kiua ma se I kako wa aiswai ngumela ua kuapa umau lalo. Ia al kako tenki whiwa. Wai maua onga, e maua kaimi e koe ole soifua pe a whainga ila kupu ma lili wai alom whanga. Le langa leu ave malosi le. Inu kanga luenga. Inga ia kalkal ngoa ma le ofisa onga. E tu sa ior whautuanga al ka peneta ila na whanutanga le vai aso nei, o le ua toi whaopopo ai le isi vai aso, e tāpuni ai a o ngaina ua whaopopo pia le numera, o whanau ua awhia le whaamai o le whiwa puna iwi, le a foi ua o atu le to wha ila tau ua maumau wai soifua. Ua mai anei le whanutanga o le tātou komiti whapitoa mō wharawelave whafosei I ono a whainga I le tātou watunu le New York. Ia whapea fo I le tānoanga ma taitai o le tātou watunu. Ia o leo fo ua whailoa atu alua ia I le mamalu o le atunu. O le atu e tāpunia o ngā uma. Moe a mata mai ai le aso ngafua, I le aso wha o kuso, se io o I le aso valu au kuso le sfareile le vai aso asau. Ia mo le whamoe lava tūlanga o le alu I pe iluma ia le numera o tātou whanau ia ai mai se lātou o lo maua I le whaamai pona iwi, po le tenki whiwa. Ai ina ua fisiringia le awhionga le whamai, o lo ita ia le vaenga o tonga whitinga ma au nanga ia papali I doktaurungia tito kamu, na ia whaamanino ai le ata ua maitawina I le pepesi ai o le whaamai. Ia wa tiro I teimi whatata inga po o polusa I le wato tua ngā e tuni. Ka tai dua sarau le klinik. Ia teimi la ne o wawai o lo tatara le outpatient 24 hours. O tele o le tu ato se sarau. O le walu ono ia numero la songa fua ono I pore numero la solua. Ia walu sfugre ia nafi. Ia o sa pa ile pa mo ngala sa lunga ambatan to tele. E fix fulunga ile sarau numero. O fol mai inu itua o ro vai nai fo mai ma tau soi foi tua. O le ngā ruenga o le whanaina o le atinu ui vaila au e tine ia ile namu, e le oto ia se tua oi, ai ua awhia umaitu uma. Ua whamanatu fo I le matanga ruenga ila na au nanga e ofo mo le atinu u, a ofia iai mawhainga tau le whaamai, e onoa awhia I le mawhawhau. A simple thing as stress. Ia malenga se ngasa I o le loto vai, po loto mawhatia o le depression, o le popole vale, o le anxiety. Ia stress ia ai mese fo ia matua I fo ina I whanau mai tata whangai ua pule le soifua. Pe ua self-harm.
ia ia nga ta sao mai ia i fo i se le sao mai ia la o nanga le fa tino pe ia i la to ia ai mai se la le a inga la o no fo nei male ma le tu langa fa nga ta le po le fa nga pa nga tia le ma fa o ku langa fa pe Na ta ua fo'i le whailo inga ma talafou mai vai whanua, o le tinei au le whamai, o le ngaruenga tangata uma. E ui o le ua whaitaua whitanga tau le tunu ua a fia i le whamai le whiwa puna iwi, whaau popo ia i ma le to te leo lo suru whai atu i mautanga singa se, ona o isi fo'i ngā singa se ua a fia ai, o lea ua whaai loa manino lava e le matanga ruenga o le soifua maloloina. O lo o lava ta pena le au whai ngā ruenga, i le tūtau alanga o e whaatino i ngā ruenga matunga whitinga, a toa i ma le tūtau tangata whai ngā ruenga. Lua fe lua. Le asa tufatu ai ambulance si tatu fale mai fai tu malo. Ia la ele ambulance la lo manu potasi. Mo nei anga i polu. Ia a o savai. Ia la tofu uma fale mai fai tu malo i savai ma ambulance sa taua, sa spaitea, sa fotu ma fualalo. Na la tofu uma ma ambulance le sa ave ia le lua fe ma le lua. 2022 le sa tau nu mai le soani le sa fatu pe le World Bank. Vai aso le ntea, ia le sa tau nu ai si ambulance fa. O ambulance la ie fa le fufua e avele si tasi tua sivi. Ia ona tolu ai la io MP tua sivi wai lua la ie te minei. Ia tu ule si lua i nei upolu mo le tato fan mai tele mto otua. Ia fa ai ambulance mto otua. Ia ma le tasi loe ave i le fan mai i faleolo. O le teimi fo nei la wai uma fo mai tato fale mai fai tu malo i polu ma savai se va ngai fale olo i lua fo mai la fale olo o le fale mai tu sivi len to fa po atu vai so len te ai si fo mai to fa Na ta ua fo'i e le awhiunga i le palemia tausia le tunu ui a fia mea na mi mata awha, i le whilo inga matusitala i le vai aso nei, o le lua se furu 5% o le tupe leo lo whaanga i o ia inga ruenga le malo le taimi nei, o lo o ngā whatia i lava le whaitupe ina o mana onga o le soifua malolo ina. E leila se mea e whapole nai le tūlanga foi lea o le au whai ngā ruenga, ona o le ave e le whamuamua. O te manatu le tautala noa i tā vale, wheo ai, pe o extra expenses na, o ani ni vai la au o lo o manau mia. Ia, mai o le mai tauina foi ale, o le ua fisiri mai le tui. Ia, masalo e tau te renga fatia le nātu langa i nei taimi. Mai e le o foi le i le faitauina pe o le e whapea mai. E le i o ani tātou ngase le ICU. O lona winga o le ae e manageable. Le level le foi le container ia le outbreak. Ai mo le tupe ai ia e le whapea o le ua amata ona mai a tātou fisosoan. Mai e i foi ia tātou emergency provisions. I lalo le tūrafono. A whapea ua le nga whatia le 25%. Ia, na le tāpena mai a, whai le whai unga foi lea, ia tātou wolo i tūrafono whaavai. E whea ngai ma whaalawe lawe tupu whaafosei. O le whaamautu ino au nanga i mautanga singa se whaai tu malo, ina ia wawe o na tali atu le au whainga ruenga i e a whia le whaamai, ina ua whaamonia i li poti ale matanga ruenga, ua whaiti tia le numera o e ua a whia, i le taulanga, ai ua amata o na whaatupula ia le au whaio tangata e maua i le whaamai, ia whio anga i tua ma le motu tele i sala whai. O le temine i le o yeisi tangata o lo o tau whia i le potu tinga i nei le whalemai tele mo to tua, e afo mai le whaama i le whiwa o pona iwi, i whaamau maunga aloa ia alamatanga ruenga o le soifua malolo ina, mai le to se lau se furma le 5 o e ne tau whia i mautanga singa se, o lea ua toi te liwi a inga le to ono se furma le wha, ina ua mai a tonga whitinga ma manui ai, e o mai i le taimine tu whaatasi ai tara fau mai vai whanua, na o le toa whaalava ua whaamaunia na maari liu o na o le whaamai, ma le toa tasi o lo masalomia, o lo whaasolo ai pia so esu enga le matanga ruenga i le hafuanga o le whanoi o le soifua. E o atu i le 5 awhi ono se lau fitu se fulu tangata na lia e mai e aunga le whaamai. E na o le toa 2 awhi ono se lau se fulu maleiva, i la tau na whaamaunia ua awhia.
I le tu o lalo lava ia ale malo tausi, na saunua ia ila fionga le pale me tausi ia fia me na mimata afa. Mo tātou mātua o le whautuanga. Ba ai vave se fō mai, pe a whai uari ai, ni iaunga o le wha mai, i le whanau, au o le whatali. Pe ave fo i ni fō, ai ave pea e va ai se fō mai. O le tātou mautau ave wharisoifua maloloina, e siri lava le puipuia, na i lo le tautonga fitia. Samoa e tātou ngā rurue whatasi, e tali atu i le nei whamai, ua aafi ai fo isi o tātou atunu. Tātou te whatuatua pēr, mo tātou te talo, ma ngā rurue, a wā o le atua e iei le whamalolonga i ona awalofa. A mai tau mai e le mamalu o le atunu, ia o lo o whatu mau pēr le tau o le timu. Mai te tau o na tu mau pea lo tātou matalia ina ia tafi ese no fuanga e mau aile namu e ala ia tātou ala vai matulanga o lo o tapu e ai ia le vai. E lua vairasi o le whaamai o le whiwapona iwi ua pepesi le atunuu. O le vairasi numeratasi po le dengue virus 1, ua maua le 85% o tangata ua whaamaunia le haafia i le whaamai. O le vairasi lona lua po le dengue virus 2, lea ua haafia i le toa se 45% o e ua whaamaunia le maua i le whiwapona iwi. E whaai ku ai ngā serotypes o le dengue, dengue 1, 2, 3, 4, po le dengue virus subtype 1, 2, 3, 4. O Samoa, ma le kele o kungu o Pasifika le iai le kemingei, pe o Kukuila, Konga, Solomonga, Cook Islands. O le pepesi ai both le dengue 1 ma le dengue 2. Ni Caledonia meisia kungu lai Pasifika ale o le dengue 1 o dengue 2 lai pesi. O vairasi uma ia fa e kukusa uma ia lako aunga. Kusa fo'i lako terms of severity. E mawhai uma e vairasi ang whaanga progress e kosle me ka o le dengue hemorrhagic fever. O le onga lea o le dengue fever, you go from dengue fever to dengue hemorrhagic fever, which ole onga o le dengue fever. So all four can cause the issue pe e maua o le dengue 1 i le vaiaso ngei. Kolu vaiaso e vai e koe maua o le dengue 2. O a unga lai ke a fia i le dengue 2 o le a i le lua vaiaso ka i rumangai. E whaila singa ki ngai ngā kulo le loa a fia mua. Na whaamaise le malo tausi i a inga ua whanau soifua o alo ma whanau o na le whaamai. Ai olo o whaawau pia ngā ruenga whaamamai na ia tina ia, le nei whaamai ua o mai i Samoa. O le whaia o se apita ngalu mautu, paule o le poloketi ua manatu nisi o le afio angauta i le whangai whangaloa, ua te tau o na whaia whaatupetupe lava, se i tau tali ai le mae a o ngalu malolosi e a afia i o na a inga tūmata whanga, ua afua le nei manatu, i na ua wa ai tino le afio anga i afia ngai le i mawhauwhawina, le na tula i mai i na ua afia le avaenga o Samoa, i ngalu tsunami malolosi, na afua i le mafu e tele na luluina i se vaenga o Lucia, o le toa tele o a inga le afio anga, ua mautu, ai peitai na tawhia uma i le poetasi, ngā ruenga ua maua ana whau mai le tele o tausanga, i le whataranoanga matala whau mai vai whanua i le vai aso nei na saunua ai nisi i le vaenga na mori mawina. O a ula tangaka, o le nga mua mea sunga mi kongol whare. So le uko mai mai a ua kakare nga mua sunga mi kongol whare. E anga o le mea ngova inga. E le o se ngalu nga whaki. Anga whapea o se ngalu nga whaki mai. E kakari kongo o uka ngaka ua le iai. A o le ngalu, a o le mea nga sau. A nga i nga i de awa. Alu rola i nga i or pikola. Ua sau o le pe sau se lolo nga le a sau ka vili la le sport. Sa maranga sau o le afala le mako fale le. Ia afala o i fala o sau fai kongo fale.
ia o whapelo, ia arai au ngangi mai anga i o mako ka ngaka o ke anga ia. Ia, o la uanga luenga whai. Ka ngora ungara o whaau pupea i lungo le ngaru. Ia ko whakawhea loa. O walu alele wa u ia po wheme o ke kaue. Ia ai mua loa o ele populanga o mako o mai o ngare e kom whai vaku o yuka o ngare o langa le ke uko mau i mare mea. Ia anga se wheko ia u yo. Ia o mako ia u whai aku mai uka. O mako uka o ngo popule ke lele. Ia sa le ia ele o mafo fo winga fo. Le anga fo ia le make mafo fo ngor sunga mire nga oso lo mongo. Oi lalo mangu. Ele ia fia ma ko ngaka i le kanga. O le taimi nei ele o iese mo ta e mapu ia ile a fiu anga i taimi o wha levela ve e te tupu wha a fo se i. E pei una sau nua pita vau. Ai o le tau sile nei o vahe ngai fia ave ia ile wha mua mua le tu ma lo. O le tu tau soi fua ma lolo ina le isi vahe ngana papole ia ile a fiu anga. Ele o mai o ngā lu ma lolo sinei. Yo na nga so mo kinga fango ngwa kang nga sa war ka ya kang ye i mo ya ka ka ke o populi a nga so kinga ka ke populi yo mangu ya nga ya me ko kingo o nga me nga o re o ke inga ye re me fa pe o me nga re ku po nga me nga nga va nga fa mama nga i mai si fa mai a wo fa mama me se ya mama au mako dei fa mama nga ore pesi fa ma me foi nga len ko ma ven ko ma yo ru mama o nga mako mangmong nga o fa ma ile walu ele ko foi fu al fa ma ile mo sa Na ta ua fo ile ta ua o ngana wha tunu ina mole no fosila fia le mamalu la fiu anga. O mere fa kai al kuru se mubu le la ko poka la me ia ma sa inga sa fa ingi mako ia o le anga fa inga lu nga tofi o le anga wharinga runga tofi ma ko ngur kaulongo longo i mea i o sunga pa whakairi tofi langa runga whai al mea nga kupu o le merenga sau e manga o mea ka kaulongo ia ma ko i se whailu pe ia whailu le longo le ma le pū ka ngwa i Na ia whailo fo i tala fau mai vai whanua vaenga ua sili o na mo mia e siona a inga. Mo le ai ma se mako mea whale ko koi alu mama ko pa walu lava lava mako pusa aisa pa uma mako TV alu uma o lau mako fonga ngai ko yo mako nga mu fonga fa ka mo ngai mako ai fa alu uma lei ma se me ko mako fati yo ngai mera ko me ko kiro yo o si uso mako manga yo mako ai ngai fa a viri ko mu me ya so ko por me yo nga o mako ai fa me fa ka ko pe o so soangi mga mi mako ai ngola mara nga waru mama ko pa e ko ise me ko mo mai ke mingi la bala ko nga me nga le mga mi ke mingi E to avalu tanga tole a inga e au fia ile matua tau si manai whana witi. O nisi na o to otonga o tala fau mai vai whanua mole nei fo i taimi manuira nei aso. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau wha la wiloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe ma lau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi ma le tasi. Iwa lua tesi ma le tasi. Le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. 2AP le si ufofongo Samoa. Numero tasi.
Whaafianga musika sui filoi mai le au whai pesele nā le la oso. Ia, i le ni fui vainga o le tai au ina wato e se furu ma le 5 minuti o na tāle o le i tū la e valu. Ia, i le tautua fui le nei ma le au nanga la wala leo siu fonga o Samoa tei tolua ina. Ia, ma le mamalu o siu tātou atunu i le usua i o le tuatele i tiu te mga aluenga. Ia, mese ai. Ia o ngā ruenga masani o le nei fo ia sunga fua le matanga o le nei vai aso. Ia tūlanga, ia wa whapena fo i ona iai le nei fo i aso. Ia ma le au nanga masani siu tātou wa tunu. Wa te tali tonu pe iau na o bisinisi o fale o loa o company ma supermarketi. Ia i la tauna o au nanga masani na ia mese ai. Nisi abu nanga masani me le tātou malo, pe o ne tātou whana mai tele i matotua. O le mtanga haluenga o leo leo, o le vaenga o le tine i mu. Ia, so se vaenga. Ia, whamalo atu le ngālu rue malo le tautua. Ia, e oi lava o le tātou te. Iei vaitau asu fia ma vaitau o malolonga mtulanga whapena. Ia, e leo mawhai ona tu ua. Ia ma ave se ai foi la un to foi pito la un la un to foi au nanga ia o lo fa pena ona fatino wa na lese no foi la un to tiute ia ma la un to foi nga luenga ia ele fa pena foi ona ia au nanga fa penei ia tono se tato atu ai fa malo atu fa talofa atu ia ile malo se tato atu no. Ia ile nei foi vaenga o le tai au malo la versi fu manuia re wa ta vale ia foi toanga masani tu na lo saunga le mu a vi lo fa mo ia ile longa le au tele ia ini me ane mo tupu mai se fala velave ia ai tatu te le man na o ai ia vaenga fa pena ia o le fo toanga la vai ma le tu lalo ia tu fa pena ia ai fa malo ile malo se tato watu no ia o fe lava le mea lo e mafuta mai mo mai fa fonga mai ai mai fa fonga mai ai ia malo lava se fu manu ia ile nei va ngole tai au ia e pe ona ia foi e po kala me fanga so solo se tato ala leone le na mai fa fonga le tato watu no ile tātou talafou o toʻotoga o talafou tufaatasia o lenei foi tausanga ia e le vaega o talafou ia lelei ma toe faafofoga ai foi le tatou atunu ia i tulaga foi sa faapena ona iai foi ia vaega sa tutupu i se o tatou atunuu ia i totonu o lenei foi tausaga ia luafe lua sefululima ia e o le nei ua toe se funu male lua minute, toe se funu male lua minute o tale o le valu, o le tale valu whaafonga le tātou atunu i le toe whasalawina o a tātou tale fou, ia mai vai whanua e pei fo i ona iai le nei vaenga o le tae ao. Whaafianga nei mai le sunga ia Mr. T malepese pito nuu solo. Wa foi le whaafonga le tātou atunu o.
tua umata maua taita si maleno fuanga solo uta bayoa solo pa manambo aulele awe natayala awe si umo papema si papa solo uta bayoa solo pa manambo aulele awe natayala awe si umo papema si papa awe natayala awe si umo papema si papa. Ei ai le mele o te fia tala no atu ai Ua na o lo sau ma e anu ai o le te leo aso e te tuai mai Leilo po o fea la mama o le malama lama o le asa o le winga o le tama futanga Beilava ua mangoto I foi moana Ai sili lo fa ai lo mai Be afa ua ele mana o ai O te tua su o e fai Le me ai te lo to ai Ai ole a o te fo ia I lo ai na Lo ai na Lo ai na Be afa a bea ole a sui lau fili filinga O oe lava le pongai Na lai ona o sau Lo ua lo fa e moni Ia oe male ta ua fa nau A ole ua fasia le ngata Ai pupula mata Vo o fea upu na fai Lumo le fai fe au O le alofa e o oi le tu unga mau Ai sili lo fa ai lo mai Be afa iwa ele mana o ai O te tua su o e fai Le me ai te lo to ai Ai ole a o to fo ia ilo ai na Lo ai na Lo ai na Be afa a bea ole a sui lau fili filinga Se sunga o te ofo Le ai maso au tilo I tamaiti ua matutua Le tu ina na o le lalo langi ua e faa mua mua Ai o te le faa masino ia oe wana o le tua A o ole a o toe foki e tau sina i o matua Ai sili lo fa ai lo mai Be a fai wa ele mana o ai O te tua tu o e fai Le me ai te lo to ai Ai ole a o toe foki a ilo ai na Lo ai Be a fa a bea ole a sui lau fili filinga Pauna ole mea sa o fia tala no atu ai
sana fia fia e kirisi masi ua tato avia ua whanau mai o Yesu e ala upu mori o le filemu o ia fo'i o le tongi o la motangata e whaavavau manu ia le kirisi masi Samoa ma le lalo langi o whaatula ua la atoa ma me alofa mo le alii e tui ai lo unei whatu e a o vai i le whane o manu le aloe o le atua mori ua saifua mai i le whane povi alalanga ma pepese ia le tama o ia le siri siri ese ua ia foa ina e riso ina ia mawai e ola ua mantana ai o noa no tano o le polonga manu ia le kirisi masi Samoa ma le lalo langi o whaatulo uola atoa ma me alofa mo le alii e tui ai lo unei whatu e a o ai i le whane o ma le aloe o le atua mori ua saifua mai i le whane pori o ai e ala se tasi e talia Yesu i le ne kirisi masi Voa i lona hola e fai ma me alo fai ana fioga ma ia au na tia te io oi nei manu ia le kirisi masi Samoa ma le lalo langi o whaatula uola atoa ma me alofa mo le alii e tui ai lo unei whatu e a o vai i le whane o manu le aloe o le atua mori ua saifua mai i le whane pori manu ia le kirisi
Ofo atu lo uola atua Mane alofa mo le alii E tui ai lo une fatu E a o ai Le fane o manu Le aloe o le atua moni Ua saifua mai le fare povi Le aloe o le atua moni Ua saifua mai le fare povi Au foi pesa le eva ia male whawhiwhianga o le kirisimasi ia wa foi le nei foi vaenga o le tai au i le tautua foi ma leonanga la wala leo si ufonga o Samoa mantua lo tatu iai pele nganga o le kirisimasi e mi se foi e ui lava ina maea ia tūlanga ia o whatapisa ma le whapispisa o ia ma le whamaluina foi o kirisimasi ia ale tatu te iai o le tatu te maua le langona ia o le nei foi kirisimasi ia ma tatu whamamalu ai lava pe o mea na maenga na ia le foi whaviviang musika sui filo i pese kirisimasi ia mo le nei foi vaenga o le tai au la tovia ai usi mer whafunganga le tunu ia le o tale valu ia i le toi whasalawina o tatu talofo pe on saunia mtapene ina tu fatisia ele vaenga o talofo me ve fanua le o tonga ia o tatu tala o le ni foi tausanga Talofa lava o se oto-otonga le neo talafou mai vai whanua i ni isi o vaenga sa tutupu i le tausanga lua whelua se fulu ma le lima. O le aso to na ia vai aso talua ina whaamana tuina i le tau o le puipuinga malu o tau mawha. O le whaamana tuina o le aso whaapitoa na wa lua i le matanga ruenga o le soifua malolo ina a le atunu u ma le whaala putuputonga o tau mawha a le langi o le tausanga le nei ma una whaanga yo inga na autu lava i le tatala o le avanoa. I whanaua unga ia unga te itasi, la tau te tūsia i ni whaailoilo e aunga i le whaataua ina o le saunga le mua tau mawha, o le whaamue na whaia whaatau banga. Ma ana tā ua i le pepo whaamatalanga mai le matanga ruenga o le soifua maloloina, o le tau mawhai lava lea ina ia una ia whanau, e tau la mua i so o se whaatinunga, e mautino ai le o la maloloina o so o se tangata soifua. Ua whetau i tonu le nei whaamue ma le nei vaitau o le pepesi o whaamai. Ua le masino se atunuu ma le tūla i mai ai o whaamai. Ua whautua ina malo si ai e le soifua maloloina. Le whaasino tonu a mātua ma i lato ua whaaululu i ai ainga. Ina ia tautua nā le tiute o le tausia le lei o ainga e meise i whanau. E ala i le ngausia ma le teumaluina o tau mawha. I li poti ale matanga ruenga o le soifua maloloina ua whaailoai, ua amatana to te lea tura whaitau a whai, o tangata ua awhia i a whio anga itua, nei lo unofuanga tūtaulanga i le whaamai o le whiwau puna iwi. O lewa ainga nā la iuna whaaleo le whina ngalo o le minista o le matanga ruenga o le soifua maloloina, le awhionga i a wālasi lo bito whanua to ngā manga ta fito sele sele, e mo umia le umi o se taimi, e marolo ai pea unga ona o le whaamai, ma e mawhai ona ona tupu le atulanga, a o mātai tuina e pea le whaamai i le vai aso fau. O au ia i lo ukiu ke whaamiska soifua maloina, o ke lango inga, se kaimi kau umi aku. Inga ia mawhainga kiua ma se ikako wa aiswai ngumela ua kuapa umau lalo. Ia kako tenki fiwa. Pai maua onga, e maua kaimi e koe, ole soifua pe awhainga la kupu ma malili wai alom whanga. Le langa leu ave malosi
inukangaloenga inga ia kalkalangoa ma le ofisa. E tu sa yo le fautuanga le kapeneta ila na whanutanga le vai aso nei, o le ua toi whaopopo ai le isi vai aso, e tāpuni ai a o ngaina ua whaopopo pia le numera, o whanau ua awhia le whaama i le whiwa puna i vi, le a foi ua o atu le toa wha i la tau ua maumau wai soifua. Wa mai anei le fontanga o le tātou komiti whapitoa mo wharavelave whafosei i ono a whainga i le tātou watunu le New York. Ia whapea fo i le tānoanga ma taitai o le tātou watunu. Ia o leo fo ua whailoa atu alua ia i le mamadua le atunu. O le atu e tāpunia a o ngā uma. Mo a mata mai ai le aso ngafua, i le aso wha o kuso, se i o i le aso valu au kuso le sfareile le vai aso asau. Ia mo le wha moe lava tūlanga o le alu i pe iluma, ia le numera o tātou whanau, ia ai mai se lātou o lo maua i le wha mai pona aivi, po le tenki fiva. Ai ina ua fisiringia le a fionga le fo mai, o lo ota ita ia le vaenga o tonga fitinga ma au nanga ia papali i Dr. Rungia Tito Kamu, na ia wha manino ai le ata ua maita wina i le pepesi ai o le wha mai. Ia wa ki tiro i temi fa te inga po polu sai le wa to tua na e tuli. Ka tai dua sara le clinic. Ia temi la ne o wa wa o to tala le outpatient 24 hours. O tele o le to ato se sala. O le valu ono ia numero da so fu ono i por numero da so lu. Ia valu fu ia nas. Ia o sa pa ile pa mo ngala sa lu a matan to tele. E fits fu ngai sala lu numero. O fol mai inu itua o ro vai e nei fo mai ma tau soi fo itua. O le ngā ruenga o le whanaina o le atunu ui vaila au e tine ia le namu, e le o toi e se tua oi, ai ua o fia umaitu uma. Ua whamanatu fo i le matanga luenga i lana au nanga e o fo mo le atunu u. A o fia ngai iai mawhainga tau le whaamai, e o noa a fia i le mawhawhau. A simple thing as stress. Ia marenga se ngasa i o le loto vai vai, po loto mawhatia o le depression, o le popole vale, o le anxiety. Ia stress ia ai mese fo ia matua e fo ina fa na mai tata fa ngai o pule le soifua pe o self harm ia ia tata sa mai ia i fo i se le sa mai ia la o nanga le fa tilo pe ia la to ia ai mese la le a inga la o no fo nei male ma le tu langa fa ngata le po le fa ngai pa nga tia le ma fa o ku langa fa pe Na ta ua fo i le whailo inga matala fau mai bai whanua, o le tinei o le whaamai, o le ngaruenga tangata uma. E ui o le ua whaita ua whetanga tau le tunu ua a fia i le whaamai o le whiwa puna iwi, wha popo ia i male to te leo lo suru wha ia tu i mautanga singase, ona o isi fo inga singase ua a fia ai, o le ua wha ai loa manino lava e le matanga ruenga o le soifua maloloina, o lo o lava ta pena le au whainga ruenga, i le tūta walanga o e wha tino i ngā ruenga matunga whitinga, a toa i male i tūtau tangata whainga ruenga. Lua fe lua. Le asa tufa tuai ambulance si tatofa le mai fai tu malo e ala ele ambulance la lo manu potasi mo ne yanga i polu ia a o savai ia la tofu ma fa le mai fai tu malo savai ma ambulance sa taua sa spaitea sa fotu ma fa lalo na la tofu ma ambulance le sa ave ile lua fe ma le lua 2022 le sa tau nu mai le soani le sa fatu pe le World Bank vai aso lentea ia le sa tau nu ai si ambulance fa o ambulance la ie fa le fufua e avele si tasi tua sivi ia ona tolu ai la io MP tua sivi vai lua la ie terminate ia tu ule si lua i nei upolu mo le tato fan mai tele mto tua ia fa ai ambulance mto tua ia male tasi loe ave i le fan mai i fa le olo o le temi fo nei la wai uma fo mai tato fa le mai fa tu malo i polu ma savai se pa ngai fa le olo i lua fo mai le fa le olo o le fa mai tua sivi le to fa po tu va so lente ai si fo mai to fa Na ta ua fo'i e le awhiunga i le palemia tausia le atunu ui a fia mea na mi mata awha, i le whilo inga matusitala i le vai asunei, o le lua se 45% o le tupe leo lo whaanga i o ia inga ruenga le maa lo le taiminei, o lo o ngā whatia i lava le whaitupe ina mana o ngā o le soifua malolo ina. E
leila se mea e whapole nai le tūlanga foile o le au whainga ruenga. Ona o le ave e whamomua. O te manatu le tau talanoa I tā vale, whewai, pe o extra expenses na, o ani ni vai la au o lo o manau mia. Ia, mai o le mai tauina foeale, o le ua fisiri mai le tui. Ia, masalo e tau te renga fatia le nātu langa I nei taimi. Mai e le o foile I le faitauina pe o le e whapea mai. E le I o ani tātou ngase le ICU. O lona winga o le ae e manageable. Le level le foile container ia le outbreak. Ai mo le tupe ia. Ia, e le whapea o le ua amata o na maia tātou fisosoan. Mai e fwoi ia tātou emergency provisions. I lalo le tūrafono. A whapea ua le nga whatia le 2.5%. Ia, na le tāpena mai a, whai le whai unga fwoi lea, ia tātou wolo I tūrafono whaavai. E whea ngai ma whaalawe lawe tupu whaafosei. O le whaamautu wina au nanga I mautanga singa se whaaitu mālo, ina ia wawe o na talia tule au whainga ruenga e a whia le whaamai, ina ua whaamonia I le poti ale matanga ruenga, ua whaiti tia le numera o e ua a whia, I le taulanga, ai ua amata o na whaatupula ia le a whaio tangata e maua le whaamai, ia whio anga I tua, ma le motu tele I sala whai. O le te mine I le o yeisi tangata o lo o tau whia I le potu tinga I nei le whalemai tele ma to tua, e a fo mai le whaama I le whiwau pona iwi, I whaamau maunga aloa ia ala matanga ruenga o le soifua malolo ina, mai le toa se lau se furma le 5 o e ne tau whia I mautanga singa se, o lea ua toi te liwi a inga le toa ono se furma le wha, ina ua mai a tonga fitinga ma manui ai, e o mai I le taimina tu whaatasi ai tala fau mai vai whanua, na o le toa whalava ua whaamaunia na maari liu o na o le whaamai, ma le toa tasi o lo masalomia, o lo whaasolo ai pia su enga le matanga ruenga I le hafuanga o le whanoi o le soifua. E o atu I le 5 a whio no se lau fitu se fulu tangata na lia e mai ia aunga o le whaamai, e na o le toa lua a whio no se lau se fulu maleiva, I la tau na whaamaunia ua a whia, I le tu o lalo lava ia ale malo tausi, na saunua ia I le whio ngale pare mea tausi ia whia me na mimata a wha. Moa tātou mātua o le whautuanga. Ba ai vave se fō mai, pe a whai uari ai, ni iaunga o le wha mai, I le whanau, au le whatali. Pe ave fō I ni fō, ai ave pea e va ai se fō mai. O le tātou mautau ave wharisoifua maloloina, e siri lava le puipuia, na I lo le tautonga fitia. Samoa e tātou ngā rurue whatasi, e tali atu I nei whaamai, ua aafi ai fo isi o tātou atunu. Tātou te whatuatua pēr, mo tātou te talo, ma ngā rurue, a wao le atua e iai le whaamalo longa I ona awalofa. A mai tau mai e le mamalu o le atunu, ia o lo o whatu mau pēr le tau o le timu. Mai te tau o na tu mau pea lo tātou mata alia. Ina ia tafi ese no fuanga e mau aile namu e ala ia tātou ala vai matulanga o lo tapu e ai ia le vai. E lua vairasi o le whaamai o le whiwau pona iwi ua pepesi le atunuu. O le vairasi numero tasi po le dengue virus 1, ua maua le 85% o tangata ua whaamaunia lea awhia le whaamai. O le vairasi lona lua po le dengue virus 2, lea ua awhia le toa se 45% o e ua whaamaunia le maua I le whiwau pona iwi. E whaai ku ai ngā serotypes o le dengue, dengue 1, 2, 3, 4, po le dengue virus subtype 1, 2, 3, 4. O Samoa, ma le kele o kungu o Pasifika le iai le kemingei, pe o Kukuila, Konga, Solomonga, Cook Islands. O le pepesi ai both le dengue 1 ma le dengue 2. Le Caledonia mai sia kungu lai Pasifika ale o le dengue 1 o dengue 2 lai pesi.
O vairasi uma ia fa e kukusa uma ia lako aunga. Kusa fo'i lako terms of severity. E mawhai uma e vairasi ang whaanga progress e kosle me ka o le dengue hemorrhagic fever. O le onga lea o le dengue fever, you go from dengue fever to dengue hemorrhagic fever, which o le onga o le dengue fever. So all four can cause the issue pa whape e maua o le dengue 1 i le vaiaso ngei. Kolu vaiaso e vai e koe maua o le dengue 2. O a unga lai ke a fia i le dengue 2 o le a i le lua vaiaso ka i rumangai. E whaila singa ki ngai ngā kulo le loa a fia mua. Na wha maise le malo tausi i a inga ua whanau soifua o alo ma whanau o no le wha mai. Ai olo o wha awau pia ngā ruenga wha mamai na ia tina ia, le nei wha mai ua o mai i Samoa. O le whaia o se apita ngalu mautu, paule o le pulo keti ua manatu nisi o le afio anga o ta i le whangai whangaloa, ua te tau o na whaia wha atapitape lava, se i tau tali ai le mai mai a o ngalu malolosi e a afia i o na a inga tū mata whanga, ua afua le nei manatu, ina ua wa ai tino le afio anga i afia ngai le i mawhawhawina, le ana tula i mai ina ua afia le avaenga o Samoa, i ngā tsunami malolosi, na afua i le mafu e tele na luluina i se vaenga o Lucia, o le toa tele o a inga le afio anga, ua mautu, ai peita ina tafia uma i le poetasi, ngā ruenga ua maua na fau mai le tele o tausanga, i le whataranoanga matala fau mai vai whanua i le vai aso nei na saunua ai nisi i le vaenga na mori mawina. Oa ula tangaka. O le nga mua mea sunga mi kongol whare. So le uko mai ya ua kakare nga mua sunga mi kongol whare. E anga o le meang o vainga. E le o se ngalu nga whaki. Anga whaapea o se ngalu nga whaki mai. E kari kongo o uka ngaka ua le iai. A o le ngalu. A o le meanga nga sau. A nga ia ngai de ava. Alu rola ia ngai o pikola. Ua sau o le pesau se lolo nga le a sau ka vili la le sport mo. Sa maranga sa o le afala ma ko fale. Ia afala o il fala sa fa ko fale. Ia fa pelo, ia ala ngangi ma ia nga yo mako ka ngaka o kia nga ia. Ia ora wanga lu nga fai. Nga ora fa au pupe ai lungo le o le ngaru. Ia ko fa kafe lo. O alu ale wa o ye po feme o ke kawe. Ia ai mo o le o pulanga mako o mai ngare e kom fai vaku o yuka ngare o langa le ke ko mau i mele mea ya nga se fe ko ya yo ya o mako ya fai ku mai ka o mako ka o ngo popole ke le ya sa le ya e le o mafo fo winga fo le nga fo ya le mako mafo fo ngo su ngami le ngo so lo mongo oi la lo mango ele ia fia ma ko nga kai le kanga O le taimi nei ele o yeise mo ta e mapu ia ile afio anga i taimi o wha ve e te tupu wha a fua sei, e pei una saunua pita vau. Ai o le tausile nei o vahenga i fia ave ia ile wha mua le i tū malo. O le i tū tau so i fua malolo ina le isi vahenga na papole ia ile afio anga, ele o mai o ngā lu malolo sinei. Yo na onga sa mokinga whangongoa kang nga sa warkai au kangi e imo. Ia kai kere o papole. Au nga si o kinga ka ke papole. Ia mangu ia nga mea ko kingo. O nga mea nga o re o ke inga ia re me whapea. O le mea nga re o kupo inga mea nga nga le nga vave nga whamamama. Nga i mai isi whai mai. Au ar whamamama mea se ia mama. Au mako. Rei whamamama. Nga o re pesi whamama. Mea whai nga le nkou mavenko mai o ruma maa. O nga mako mangumangu. Nga o whamama i le walu e koe fo i fua whamama i le wasa. Na ta ua fo ile ta ua o onga na whaatinu ina mo le no fosila fia le mamalu le afio anga. O merei whawhikai al kuru se mumu. Le lako pokalame ia ma sainga sau whaingi makongu. Ia o le anga whainga luenga tofi. O le anga whainga luenga tofi makongu o kaulongolongo i mea rai o sunga. Whawhikai le tofi langa luenga whai. Al mea la nga kupu.
o le merenga sau e manga o mia le kakaolongo ia maku i le se whaailu pe ia le whaailu le longo le ma le pū ka unga iri Na ia whailo fo i talafou mai vai whanua vaenga ua sili o na mo mia e siona a inga. mo le ai ma se mako mea whale ko koi aru ma mako ko pau alu lava lava mako pusa aisa pau ma mako TV alu uma o lau mako whanga ngai koi o mako o ngā umu whongu whakau mingai mako ainga aru uma le ai ma se mea ko koi kongon mako whare yo ngai mela u ko mai ko kiroi yo o si uso mako manga yo mako ainga i whafu a viri kongu mai ale aso lang kupori mea ia ngā oan mako ainga whafu me whakau kupe o i sosoangi mga mi mako ainga ola malama nga waru uma mako ako pa e ko ise me ko e mo mai ke mi lava lava ko nga me nga le mga mi ke mi E to avalu tanga tole a inga e au fia ile matua tau si manai whana witi. O nesi nā o to otonga o talafou mai vai whanua mole nei fo i taimi manuira nei aso. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Ia nā la leo a mo lima whao, wha mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau wiloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Talofa Samoa, mato nei mai sana ku primary school. Ina la au ile tueki, ina o amo. So ai Samoa ato, seki atu eki.
ia e lasi si a unei wo mau maona fili fili ai lo loto mane ia o mau falu alu wo ai nana i tua se si a wo o le fetua sa ili mamau o le lole ala o muni tia ia walu si a maa walu se se ila tele o fetu ese ese o ilo ua ue Kata whama o ni ea o i sula e rie Whai sa tonu po o whio E tali i tai Sofia lele Ai ni lo atu o ni mase Oi lo ua ua sa se na e pule oe Ambu ia le aho, ambu ia le po Ambu ia manu tala lai e ola o Ambu ia se tasi na te leila mai Lo tino lo wanganga malo o fatua vai vai ta pia whaloho E so me o Me o le sawi le mabe a oe Wa malo si ai lo o tino e I lea mai o le mana o loto e Oka, oka, awoi Oka, oka, awoi E a e siwa mai wha a Samoa O oe lava o le tau sala Se mai ala i a maata Pungai wala si au tanga Tinga le tele o siwa mai whafo E se senga o whainga I winga peitai Se lalo lalo mai a te ine Samoa Ko kawa oa Teine ai siwa awale whawaina Ia ono mea na iau lima Ia sausi au tanga manaia Ma ata ata ufolina Tinga le tele o siwa mai whafo E se senga o whaina I winga peitai Se lalo lalo mai a te ine Samoa Ko kawa oa E pele oi lo loto Samoa I lauanga numa Lo la lele e tu mawea Oi uale o lele Tinga la tele o siwa mai whafo E se senga o whaina I winga peitai Se lalo lalo mai a te ine Samoa O kawa oa
Semana na o te wha au
E mua mua o le masina Ai tu si pale aniva Wa faale tonu le matangi E mo faala suso o le wila O tala e o lo ua pisa Ua faaso e sa i talinga Fai mai ua muluina Ua tau talangi a fua i ta Why should I worry? Or why should I cry? Oh, I ese ua sao oh, I tali mai ele ai Life is a dream Pele te au wa I ole tai Oh, why should I worry? Let the bygones go by Sila pia Malawi loa O Samoa mo Samoa Wa fai fo I le mau upale E fai fo I le amau asoa E tutu salo tanga o singa E ta ilua vai e ta ilua lima E lua mama ma le fatu E
Fifianga na mele au fai pese le puni ala vaa. Ea masina le avele ia ile nei foi vaenga o le tai au ile tautou foi ma le aunanga ia ala wala leo le si ufongo Samoa le tuaipi ia te toluaina ma le mamalo si o tātou watunu ia a o whianga ia foi ia nisi ma tiu te foi manga wenga mese ai ia o fe au masani o le nei foi aso ia mai la to lo ma futa mai mo te malawa ta ma futa mai manai whanau ia ai fa pe foi ia i la to lo o fe ngai foi manga wanga le nei aso ia fa pe na fa manuia le tua e ia wai e ia te mi foi e pie fa fa inga tai foi le usu ni songa wanga le nei aso ia ai ole tu langa la vale na ia fa pe na ona fa malo ma fa talo fa tuai ia pe fa le na fa to ma o mai ta tu fa salonga ia fa manuia tu fo ia so fo ma so fa na ila to ia fa ma malu ma fa mana tu ina ile so ala to wasu so fua le so luas fun ma le iva le nei ia le na la to so fua ma fa na na mai ai ia ile nei fo ila lo lang ia fa malo tuai ia ilo tato wa tunu ia ile nei fo vaenga o le taiao ia me sai ia ile ngata I samonei ia mai au ila to fo yo lom fa yo na mai mo ma fa fo mai tunu e mamao e fa talofa tu ia lena se fika fa be mai se fo manuia le lofi la ulu se fo manuia ia temi mo le to por kalame fa ftai ia talofa lava from Melbourne, Australia. Le sunga ia matile matiasi tai manuia e to ofisa malu ile nei tai fo malo le usu nga luenga manuia tiu te le nei aso ma futu mai nei a maile ia fa talo fatu matile matiasi ia malo lava le soifo manuia Elizabeth Ifi le sunga Elizabeth Ifi fa be mai good morning soifo manuia le krisi masi manuia fo tiu te mafaiva o le nei fo ia so fa manuia le tua ia fa talo fa tu le li a inga fa le tanguai ia fa pena ona mafuta mai mo mai ia I lato uma ia lom fai ona fa fofonga mai le nei vaenga o le tai au ti nam ta mama tutua ia ma I tato uma ma lo lava so fo manuia ia I le nei fo ia so fo ma le nei tai au fo ia le tua o ma tato o le mai fo le nei tai au fo ma le nei so fo ia le I fa pena lavona tu la fo ia I tato le tato tap au sili le lang ia I le nei fo I taimi ia ona fo io tato ia fo ia ia so muli a wao le to e tolu aso to yo nei tai au ma le aso lulu ia ma he a fo lo la ia o le nei tau sanga lua hafe lua sefululima ia e le I fa pe fo ina tu la fo ia I tato le tato tap au sili le lang ia sa fa pena lavona te toluaina I tatou I lona anga le lima lona awanga lofa lewa te 5 minuto ona tale o le iva ia tawalunga tatou po kalame le Talofa Samoa ia le nei fo I vaenga o le tai au lea se upu se tala le tau tamali I malu avi fale ia maruia tele faiva matiu te o le awhianga ia malu tatou watunu I le nei fo I asonga fua ia fa pena ona mua au muli au le tatou tapa au sidi le langi faiva matiu te le tatou watunu manu te leina ia le nei fo iaso le tatou watunu I le ulfale ma le ulfafo tai ma le uta ia fa pena ona fa manuia le tua mo le temni manu te leina faiva matiu te mesi fo o lava singa a le tatou watunu